der Fuschi la dabei, lite para au. Kvílir hér yfir kyrð og ró, hvergi mann að sjá. Út að leika engin fer, allir hanga inn hjá sér. Iðjulausir eins og flón, yfir sjónvarpsskjá. Agalegt mjög ástandið, enginn fær því breytt. Allir með tærnar upp í loft, enginn gerir neitt. Já, svona er nú ástandið í Latabæ í dag. Nei, póstur er komin. Þetta póstur. Ég ekki eitthvað bréf til bæjarstjórans í dag? Æ, ég veit það ekki, athugaðu bara sjálfur. Athugaðu sjálfur? Áttu ekki að sjá að bera út póstinn hérna í bænum? Ég nenni því ekkert. Heyrðu, jú, hérna er bréf til þín. Já. Halló, bæjarstjóri. Já, með fínum stimpli og allt. Já. Hvað ætli standi í bréfi? Ég veit það ekki. Hæri, bæjarstjóri. Ha? Forsetin. Já. Háti. Já. Þú trúir ekki hvað stendur hérna í bréfinu. Hvernig ósköpum á ég trú einhverju sem ég veit ekki hvað er? Þá að fara að halda íþróttahátíð í Latabæ. Íþróttahátíð? Já, íþróttahátíð. Já, lítið á þetta Latabæ. Loks er komin frétt. Frétt sem verður að gefa gaum. Gerum þetta rétt. Hátíð skal nú halda hér. Nú hangir engin inni hjá sér. Tilefnið er tilvalið. Tökum nú á sprett. Ég þarf að taka til hendinni, hreyfa sig úr stað. Íþrótta hátíð halda skal, hjálpum nú öll að. Já, við þurfum öll að hjálpa stað að halda íþrótta hátíð, öll sömul og pósturinn að það. Póstur! Póstur! Værið þú ekki tilbúin að vinna við svo íþrótta hátíð? Æ, nei. Þið langar að keppa á svona íþjórtaháttíð. Keppa ég? Já, langar ekki að sjá bæðið lifna við, kenna krökkunum leiki og... Kenna krökkunum leiki? Já. Æ, gamla dag, þá kunni ég marga leiki. Já. En nú nenna krakkar þeir að geta læra neina leiki. Þau vilja bara vera inni hjá sér og horfa á sjónvarpið og... Sjónvars auglýsingar þar eru að byrja. Ha. Nei, við býta aðeins, bóttir, ég þarf útskýrt aðeins. Ekki byrjar að vel hjá mig. Og ég sem þarf að fá alla íbúa í Latabæ til að taka þátt í þessum íþróttahátíð í öldum. Hvernig á ég fara að því? Já, ég fer til hennar Stínu Símalínu. Hún þekkir alla hérna í bænum, hún Stína. Já, hún er Stína, já. Já. Þið ert að þú, elskan? Já, blessuð. Þú veist að ég vil ekki tala illum aðra. Anna en hún Anna, hún er algjör naðra. Já. Stína, Stína Símalína, Stína, Stína Símalína. Og svo var ég að heyra sögum honum herði, þú trúir þín og alltaf, veistu hvað hann gerði? Já. Stína, Stína Símalína. Stína Símalína. Já, bittu. Já, það er Stína Símalína. Hvað er þetta þú? Já, hvað get ég að gert fyrir þig? Já, hann er sæl, fröken, Kristín. Hann er það að fara að halda íþróttahátíð í Latabæ. Já, íþróttahátíð. Ég langar til þess að vita hvað þið geti hringt í vinkonu þínar. Bóðið þeim bara á þessu íþróttahátíð. Kannski að það er gaman að ég að stökkva og stinga sér í sund og alls konar svo íþróttahátíð. Íþróttahátíð, hvað er það nú? Nei, sko, þú talaði svo marga. Nei, ég meina sko, og þekkir fullt af fólki. Kannski getur látið þetta berast Latabæ. Þá kæmur kannski bara allir á þessu íþróttahátíð. Jæja, og á hverju ætti ég að gera það? Já, því íþróttir eru... Ef þú ert að gefa í skinn að ég tali of mikið, þá er það bara ekki rétt. Það er bara...
tómbóðuð vittleysa. Og það er ekki, þá tala ég eiginlega aldrei við nokkuð einasta mann. Og þessu blessað góði, ég er upptekinn í símanum. Já. Lestu þó. Takkaði fyrir vittali. Já, já, ég er alveg að koma. Halló, halló. Nei, ertu þú, elskan? Komdu blessuð. Heiðu, hver heldur að hafi verið hérna? Blessaðu bæjarstjórinn. Já, heiðu, hann kom gangandi. Hugsaðu þér. Já, já, heiðu, og svo grátbaðan mig að bjarga sér. Ég er að segja það. Hann ætlar að falla, fara að halda einhverja hátíð, einhverja íþrótta hátíð. Já, ég segi. Já, ekki gengur þetta vel hjá mér. Nei, ekki vildu pósturinn hjálpa. Eða Stína símalína. Nei. Og úlingarnir áttu svo útalslitlir að þeir geti einu sinni lappa út í búð eða haldið á eigin skólatösku. Og sömið þá slappir að þeir verða að leggja sig fjórum eða fimm sinnum á dag. Stendur bara hérna og talar við sjóði. Bæ, íkt. Þú getur ekki eins og haldið upp í samræðum við fullari fólk. Nei, Goggi minn! Hver er þar? Þetta er bæjarstjóriðin á lappi. Nú, þetta þú! Já, þetta ég. Fyrirgeði, ég þekkti þig ekki. Nei, það er ekki von með þessi, með þessi glerugu þarna á andlitinu. Er þetta ekki glerugu, Goggi minn? Jú, þetta er svo glerugu, undra glerugu. Já. Með þeim get ég horft á tíu skjái samtímis. Ég sá ekki á eitt skjáin, en ég má nú eiginlega ekki vera að því að lagfara. Það er missur á gjafingur. Myndband og horfi seinna. Goggi, þú horfir alltaf mikið á sjónvarpið. Nei, nei. Væri ekki miklu næra að fara út í góða veðrið og fá sér göngutúr og svona. Göngutúr? Já. En þá missi ég að stundin okkar og morgun sjónvarpinu og brúðuleikurum og auðlýsingu sem á að fara sína núna. Ég má ekki vera að þessu bless. Þeir tekur það bara ekki upp á myndband, Goggi minn. Nei, það er að byrja. Nei, Goggi, býta þeins. Ég ætla að tala þess við þig. Já. Værið þú ekki tilbúin til að taka þátt í svona íþrótta hátíða höldum? Já, það gengur nákvæmlega ekki neitt hjá mér. Við veit bara ekki hvernig þetta fer. Ég ætla bara að sofa á þessi nótt og sjá til á morgun. En mér líst ekki á að ég fá alla íbúa í latabættir að koma á íþrótta hátíð. Nei, mér líst ekki á það. Bæjarstjórinn í Latabæ vaknaður. Hvernig á ég að fá alla íbúa í Latabæ til að taka þátt í íþrótta hátíða höldum? Ég veit bara. Ég veit hvað ég geri. Ég fer bara hérna í gamla íþróttagalla minn því ég notaði því ég var að keppa á meðlavellirum í gamla dag. Hleypum bæinn og boða alla á borgarafund. Ég viss að nei, ég hef enga trú á því að íbúar í Latabæ hafi áhuga borgarafundi. Ég hef nú aldrei pröfað að halda borgarafund svo það allt í lagi. Hýta sér þessu. Og þá hleypi bara bæinn. Hitt fyrir á því. Já. Borgarafundir í Latabæ klukkan þrjú í dag. Borgarafundur í Latabæ klukkan þrjú. Borgarafundur í Latabæ klukkan þrjú.
sorgar hittir í láta bara sem að þrjú. Æ, ú. Gaman að sjá okkur mætt á hana borgarfund. Ég set þá fundir. Þetta var ekki hlægilegt. Ert að þú hallar ekki sín? Skammast ég bara að rekja bæjarstjóraðinn. Jæja, ég þá setja hana fund. Fyrst á eina málu að dagskrá er íþróttahátíð sem á að halda í öllu landinu. Og við hér í Latabæ verðum að taka þátt í þessum íþróttahátíðöldum. Verðum við að gera það? Já, við verðum að gera það, annars bara... Annars hvað? Já, við verðum að halda uppi heiðri bæjarins. Heiðri bæjarins? Hvað er nú það? Ég sko, forseti sendi öllum bæjum bréfum að þeir yrða að taka þátt í þessum íþróttahátíðöldum. Hvernig á ég að geta borðað sangerti allan daginn ef ég að taka þátt í ykkur í íþróttahátíð? Gó, ef við gerum það ekki, þá... Þá vissi ég að ströndverðum. Íþróttahátíðir eru svo leiðilegar. Ég á enga íþróttaskó. Já, og ég á enga íþróttagalla. Og ekki ég! Ekki ég endur! Já, en þetta bara einstakt tæki fyrir þess að haldu upp. Já, það svo dýrt. Það kostar hann að ofsa mynda peninga. Já, og ég á enga peninga. Með minni nýski. Íþróttir eru stór hættulegar. Fólk er alltaf að togna og meiða sig og svona. Nei, ekki maður hleypur og reyður sig og svona er í formi, sko. Já, ég hef engan áhuga á íþróttum. Ekki ég! Ekki ég! Ég nenn ekki að hlusta á þetta. Ég er farg. Nei! Þið megið ekki fara. Þið verður að hlusta á bæjarstjórann ykkar. Ég ekki bara að útskýra þessa íþróttahátíð á Vestfjörðum. Þið megið ekki fara, segi ég. Þegar þorpið okkar er illa á vegi snart. Gaman hérna aldrei er. Allir hanga inni hjá sér. Fólkið hér við leti líf liggja bara frá. Agalegt mjög er ástandið, enginn fær því breytt. Það mætir enginn á torgið í dag, það verður enginn íþróttahátíð. Sérðu álfan, sitja og ger ekki neitt. Súra svipin og þykja lífi svo leitt. Nei, alltaf það sem er álfa með er einhver ósköld gangandi á. Við erum alltaf á fullri ferð. Við erum bara þannig gert. Og ég er íþrótta álfurinn. Álfanna fyrir mitt sjálf. Já, ég er íþrótta álfurinn. Þú finnur eitt dimmar í álf. Get ég gert eitthvað fyrir þig? Já, þú gætir gert svolítið fyrir mig. Eins og hvað? Gætur fengið alla íbúa í Latabæ til að taka þátt í þessum íþróttahátíðöldum. Ég kippi sér lag strax í dag. Ég vissi það. Hefðu býtt ég að koma? Nei, ég ætla bara að labba þetta. Alla daga upp í rúm í letilig
og langar ekki fram. Háma í mig sælgæti og tygg og tygg. Tygg mig nammi nam. Karamellur 8-10 kakómas og kókosbollur 12. Bréfunum þeim kasta ég svo út allt svo ekki sést í gól. Já, segja, karamellur sem þeim stöðar. Hvað karamellur mín? Hvað karamellur mín? Ég mjög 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 Þetta hún. Ég nenni ekki að reyfa mig svo nú hér nammi bréfa fjall. Það leikur engin lafi á því að ég algjör nammi kall. Súkulaði, karamels, sleikjubrjós, vidjó, nammi, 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 nammi. Góðan dag! Hver ert þú nú eiginlega? Ég Íþróttaálfur. Íþróttaálfurinn? Já, ég hef nú ekkert við þig að segja. Þú hefur nefnilega ýmist eftir mig að segja. Þú getur spurt mig öllu því sem langar til að vita. Ég get sagt þér allt úr það hvernig þú ert að hætta að borða svona mikið sælgæti svo að þú getir farið að hreyfa þig. Já, en mér langar alls ekki neitt að hætta að borða sælgæti. Mér langar ekkert að hreyfa mig og mér langar ekki neitt að taka þátt í einhverju asnalegri íþróttahátíð. Ég vil bara fá að borða mitt sælgæti í friði. Ætlar þú þá að missa alla tennurnar út og er að fá nýjar í fermingargjöf? Nei. Og svo ertu líka orðin svo slappur á öllu þessu sælgætisáti. Þú getur með naumundu staðinn uppréttur. Hefurðu velti fyrir þér af hverju þú borðar svo mikið sælgæti? Nei. Ég byrjaði bara einu sinni þegar ég var smá polli og svo fór ég að auka smátt og smátt og núna borða ég svo mikið sælgæti að ég get ekki hætt. Veistu að það miklu hollara bara ávöxt að grænmeti en allar þennan sveikur. Til dæmis epli eða appelsínur. Já, en ávextir og grænmeti það er svo vont. Sælgæti það er svo gott. Sjáðu til, það er allt í lagi að fá sér pínulítið sælgæti. Þá er langbest að hafa einn ákveðið nammidag, til dæmis laugardag. Best fyrir tennurnar. Hvernig eru vöðvarnir? Það eru nú svona supermanns vöðvar. Þetta eru linir fransbrauðsvöðvar. Já, mér finnst svo gott að borða sælgæti en ég get ekki hætt. Af því að ég finnst svo gott að borða sælgæti, þá hef ég nokkuð ráð til að gefa þér. Safnaðu öllu sælgætinu einn dag. Borðaðu lítið í einu og busta tennurnar vel á eftir. Og svo gott að fá sér pokkot í staðinn fyrir súkkulaði. Og svo nauðsynlegt að hreyfa sig. Hreyfa sig? Ertu kol vitlaus? Ég meina, ég hef ekki hreyft mig mjög lítið í mörg ár. Og ég orðinn alveg spikfeitur. Og get þess en ekkert verið að hreyfa mig. Auðvitað getur þú hreyft þig. Þú getur hreyft eins og allir aðrir. Það allt í lagi að vera pínandi feitur. En það verra að hreyfa sig í neitt. Byrjum bara á því að ganga einn hring kringum húsið, taka til allt ruslið, gera síðan eina til tvær arbir á hverju kvöldi og fjölga upp í tíu með tíma. Svo þegar þú ert byrjað að hreyfa þig, þá ferð þér að langa í holla mat og þá getur byrjað að synda og hlaupa og gera allt sem er dettir í hug í staðan fyrir að hanga hérna inni og háma í þig sælgæti. Já, veistu, þetta alveg satt hjá þér. Já, ég ætla að gera það. Ég ætla að hætta að borða svona mikið sælgæti og fara að hreyfa mig. Þá get ég líka kannski orðið eins og Superman og miklu meira. Sjáumst. Bless. Superman. Yeah.
sjónvarp átti ég og svo átti ég tvö. Svo átti ég tölvuspil og svo átti ég þrjú. Núna á ég mér myndbandstæki sjö. Og sjónvarpin þau eru miklu, miklu fleiri nú. Þegar horfi ég í gegnum þessi gler get ég horft á tíu tæki, ekki bara eitt. Auðvitað ég alltaf bara hér. Ég vil ekki missa neinu, ég fer aldrei neitt. Veistu að heilin hættir að starfa sjálfstæð þegar maður horfið svona mikið á sjónvarpið? Hver ert þú eiginlega og hvaðan kemur þú? Ég íþróttaálfurinn og ég heima hérna í stóri álfabyð rétt fyrir utan bæinn. Ég hef nokkur ráð til að gefa þér. Veistu að sjónvarp er nefnilega þannig að fólk á auðvelt með að gleyma sér horfandamyndir eða í tölvuleikjum tímónu saman. Maður þarf ekki að gera neitt sjálfur. Maður þarf ekki að hreyfa sig neitt. Heldur sitja bara grafkýr og stara fram fyrir sig. Langaði ekki að gera eitthvað annað en að horfa sjónvarpi allan daginn? Jú, einu sinni langaði mig til þess að verða listmálar og búið til sögur og teknósvoleiðis en svo fór ég bara að horfa svona mikið á sjónvarp og hætta nenn að gera nokkuð annað. Það af því að maður verður svo latur og latur og horfa svona mikið á sjónvarpið. Ertu virkilega svo latur og horfir þessi tæki alla daga? Já, það víst. Hefurðu heyrt sögunum Latagir? Latigeir á lækjarbakka, þá þar til hann dó. Vildi hann ekki vatni smakka, var hann fyrstur þó. Hvað merkir þetta? Að bera sig eftir björginni. Já, en ég veit ekki hvað ég á að gera það svo margt sem er langað til að horfa á í sjónvarpinu. Það allt í lagi að horfa stundum á sjónvarpið. Eitthvað sem skemmtilegt og frólegt. Já. En þú verður líka að gera eitthvað sjálfur. Sjálfur? Já, til dæmis einhverja leiki. Kanntu yfir? Yfir hvað? Kanntu París? Það borg í útlöndum. Kanntu brennibolta? Bannað að kveiki boltum! Ég skal kenna þér fullt af leikjum sem þú getur farið í með krökkunum í nágrenni. Langar þig í kjöt? Nei! Langar þig í fisk? Nei! Langar þig í ávexti eða kannski grænmeti? Langar þig í brauð? Nei! Langar þig í skyr? Nei! Þú, ertu með tvö höfuð eða hvað? Ég íþróttaálfurinn og ég að æfa mig að standa á höndum til þess að fá smá blóð í höfuðið. Þér veittu nú ekki á því, Magnús mín. Ég búin að taka eftir því að bæjarbúar þeir vera latari og latari eða óþekkari og óþekkari. Ég aldrei óþekkur. En þú vilt aldrei borða matinn? Já, sko, mér finnst bara matur
Sérstaklega fiskur ekki dosalega góður, sko. Nú, hvað finnst þér gott? Já, mér finnst gott svona kókókúlur og kornhringir. En það er alls ekki nóg að borða þá fæðu einungis alla daga. Já, ég borða það alltaf, bæði hátinn og á kvöldin. Ég meina, þú verður að borða fisk og kjöt og taka lýsi. Já, en mér finnst bara kókókúlur svo góðar. Sjáðu til. Hugsum okkur að við ætlum að gefa mat engun eftir hvað mikið hann brasaður. 10 best, 0 verst. Hérna veiðistöng og við ætlum að veiða stóran fisk í matinn. Tökum fiskinn á önglinum og borðum hann á staðnum. Þá fær hann 10. Ef við sjóðum hann í potti í 8 mínútur, þá fær hann 8. Ef við ákveðum að steikja hann á pönnu, upp úr raspi. Þá fær hann ekki nema 6. Ef við útbúum plokkfisk, þá fær hann 4. Ef við tökum fiskibollur í dós, þá fær hann ekki nema 2. Ef við útbúum fiskborgara sem hræðilegt fyrir magann, þá fær hann 0. Þarna sérðu, Magnús minn, því meira sem mat breytt frá uppruna útliti sínu, því óhollari verður hann. Hér skrifa ég allt hvað þú átt að borða, í morgumat, hádegismat og kvöldmat, ég vona að þú fari eftir þessu, þá mun þið batta í maganum, sjáumst. Já, þá get ég alveg hoppað og hlaupið og allt. Hann sé vera nokkuð þreyttur. Hey, vaktu mig. Ertu pening? Pening? Hey, gef mér pening. Ég þarf að kaupa dálítið. Já, engan pening. Gerðu það, gefðu mér pening. Bara pínu lítið okkur pungu ponsu lítinn. Það þú hlýtur að gera. Magnús minn, komdu inn. Það fiskur í matinn. Nei. Eða jú. Ég kölluð Eyrún, eyðslu fló. Einhvern megin fæ ég aldrei nóg. Þegar einhver auðra gefur mér út í sjoppu beina leið ég fer og kaupi mér af karamellum nóg. Lakkrisrör og fleira, langar samt í meira. Ég kölluð Eyrún, eyðslu fló. Hverfa strax, aldrei á ég neitt til næsta dags. Peninga fáránlegt að fá, ef þær maður svo ekki að nota þá. Til aura mína ætla ég á svein, peninga að spara, hér að bjánar bara. Aurar eru til að eyða þeim! Nei, blessuð eru mín, hvað eru þá? Lalli, já, heil, allra okkur pening. Já, ég pening, ég veit það. Jó, eða? Já, allt í besta, gott, gott, Eyrún mín. Nei, hver ertu? Ertu að laupa? Herðu, en það laupur enginn í Latabæ. Komdu, ég var að ræða við þig. Sólastyrða heiti ég, æ, klubbs og klunnaleg. Takk, Sólastyrða, hér kem ég, haltrandi eins og spýtur kallinn veg. Mig lá.
aldrei gert neinar æfingar? Nei. Hefur aldrei gert neinar teygjæfingar? Nei. Ég get kennt þér 1000 teygjæfingar. Papp, þú kennt mér teygjæfingar? Japp. Hva? Þú einhver aeróbikálfur eða eitthvað svoleiðis? Ég íþróttálfur. Já, en það ekki of seint? Ég orðin svo stór. Það aldrei of seint. Byrjum bara á því að fá okkur sæti. Já. Settu hendur það beint fram og tegðu svo smátt og smátt í áttina skórimunum. Guri. Passaðu bara bakið sér beint og settu síðan fætið á sundur. Þetta gerur alla daga vikunar og þá kemst því splitt og allt sem þið dettur í hug sjálfst. Vá, sá var liðugur. Einn og tveir og einn og tveir og... Ég allar rekki svín og voðalega vilt Ég veit ekkit betra en að gera öðrum íll Gaman að lemja aðra alveg reynd í steik Aldrei hef ég vita jafn skemmtilega leik Ég Halla Halla rekki svín Ég leip á eftir krökkunum og kýli þau og slæ Svo krakkarnir þau veina og ég skelli hlæ Ég skýta þá og tegi byss og tói þeirra hár Tekur ekki að nefna þó að komi nokkuð tár Ég Halla Halla rekki svín Að pína aðra það eftir læti síðan mín Svo anið þeim með grástafinn í hverkum hendi sín En auðvitað þetta bara óskusaklaus grín Því allir eru skítrætt yfir höllur rekki svín Ég Halla Halla rekki svín Ég Halla Því allir eru skítrætt yfir höllur rekki svín Ekki ég Jæja Nú nóg komið Wow! Wow! Af hverju ætti að skjóta í stelpuna hann aðan? Ég var bara að stríði mig. Veistu ekki að ljótt að stríða að krökkum? Mér alveg sama. Mér finnst líka gaman að sparka í krakka. Jæja. Því að þú ert í svona ljótum leik, þá vil ég hlustir vel. Wow! Veistu muninn á leik og ofbeldi? Veit ég muninn á leik og ofbeldi? Já, auðvitað. Hvað þá leikur? Allt sem gaman. Hvað þá ofbeldi? Líka allt sem gaman. Sjáðu til. Ef þú togar í háræðu sem vill ekki láta tói í háræðu sér, þá það ofbeldi. Ef þú sparkar í einhvern sem vill ekki láta sparki í sig, þá það líka ofbeldi. En ef þú aftur á móti biður leyfi. Hvað meinar við biðum leyfi? Þetta meina ég biðum leyfi til að háræða einhvern. En mitt, ef þú segir neitt, má ég tói í háræðu? Já. Og hann segir já, þá það bara leikur. Já. Ef þú segir ykkur, viltu komið slag, og hann segir já, þá það bara ganni slagur. Já. En, ef þú ræðist þá einhvern, já. Sem vill ekki láta ráðast á sig, já. Þá það ofbeldi. Já. Ef það vill ekki slást eða láta hárreita sig. Njöðuð ekki, hver vill láta hárreita sig? Já, Engin. Nei. Ætlar þú að beita krakka ofbeldi, ha? En hvað? Auðvitað ekki. Ég á bara enga vini. Það vill ekki leika við mig. Mér finnst það nú bara ekkert skrítið. Myndið þú vilja leika við mig yfir alltaf háræðið? Nei, ég held ekki. Ég veit. Og svo þessi krakkar kannski búin að safna fyrir hjólunum sínum. Svo birtist þú bara allt í einu og stelur hjólunum. Ah! Thank you.
Ætlar þú ekki að hætta slíku? Jú, aldrei sé að þá ekki best ég geri það þá bara. Viltu ekki að affenda mér teigubissuna? Viltu ekki að hætta skjóti í fólk og svona? Jú, ég nú alveg að hætta skjóti í fólk. Ég kannski, ég þurfa að skjóta í eina belju eða... Þú ert miklu þegar að leika við dýrin. Akkur leikur ekki við hann Gogga? Gogga sem situr alltaf einn með á sér og horfir á sjónvarpið. Einmitt, ég búin að kenna hann fullt að leikjum sem þið tvö getur farið í. Og svo að halda íþrótta hátíð hérna í Landabæ. Þú ert nefnilega svo góð í snjókasti. Já. Þú geti keft í kúluvarp eða spjótkasti. Já, kannski ég geri það bara. Æfðu þig og við sjáumst. Já. Þessa fötu og ég á þessa götu og ég á allt sem götin hjá. Ég á allt sem ég á meira en allt sem hér. Aksjón kalla stóra, 8, 10 og 4 og enginn á þá með mér. Ég á þeirra bíl, ég á feitan bíl. Föti blotti, kannski tóti brotti og kaupir pappi nýtt. Það má ekki vera ístrætt á skýlinu. Það má ekki vera ístrætt á skýlinu. Ég á þetta strætt á skýli. Það á engin sérstakur strætt á skýli. Þau eru sameng allra. Jú, ég á þetta strætaskýli og það má ekki vera í þig. Ætlar að fara úr strætaskýlinu? Ætlar að fara úr strætaskýlinu? Alls ekki. Ætlar að fara úr strætaskýlinu? Það má ekki syngja þetta lag. Nú, af hverju ekki? Ég á þetta lag. Nú? Já. Og hver ert þú nú eiginlega? Ég er Íþróttaálfurinn. Og ég hinga kominn til að fá þig til að taka þátt í Íþróttamóti. Ég kepp aldrei á Íþróttamóti. Og ef ég kepp á Íþróttamótin, þá er það mitt Íþróttamót, mín keppni og ég vil. Veistu að vesti eiginleiki mannsins er að vera eigingjarn. Í íþróttu vinnur fólk saman sem ein heild og uppskýr eftir því. Stundum tapamaður, stundum vinnumaður. Ég vil endilega fá þig til að taka þátt í æfingu sem vera að byrja til nokkra sekúndur. Hvar ertu heima? Ég var heima þarna upp frá. Eftir að meina honum þarna upp frá? Já, þarna. Þú veistu, ég á hennan hál. Nú hef ég engan tími í þetta, því æfingi fer að byrja. Má ég eiga húina þína? Þú mátt máltana ef þú ert góður að æfa þig. Siggi byrjaði að standa á höndum, Solla bara í splitt, Maggi mjói, sundur saman. Og Goggi skíðaæfinguna, halla upp með fætur og nenni fram og tilbaka. Já, mjög gott, aðeins herra, já, og Maggi áfram. Já, já, já. Allir saman byrjuð þangað, upp með hendur og 1, 2, 3 og 4 upp í loft. Upp í loft, upp í loft. Og reyna einu sveinn, má við sjá, já. Solla, já, Maggi aðeins herra með hendurnar, já. Já, þetta er alveg að koma. Ef að prófa einu sveinn. Tilbúin. Andað og byrja svo. 1, 2, 3 og 4 upp í loft, upp í loft. Og fylgja mér.
Íþróttaálfur? Hvar er Íþróttaálfurinn? Ég hef ekki séð Íþróttaálfurinn. Gera bjána bara. Íþróttaálfur? Herra bæjarstjóri. Ha? Sæt og blessa. Já, sæt. Heyrðu, áttu nokkuð pening til að lána mér? Hvað ætlar að gera við hann? Nú, bara eigi honum. Gerðu það að lána mér pening. Ef maður fær lánaðan pening, þá er ætlast til þess að maður borgi hann til baka. Nú, hvað, akkurru? Já, vegna þess að á bakvið hverja krónu liggur mikið strýtt og púr. En heyrðu, gætur þú ekki bara gefið mér pening í staðinn? Þá þarf ekki að strýta og púla til að fá að borga hann til baka. Ef maður ætlar að eignast pening, þá er alltaf sér þess að maður vinni og maður vinni fyrir honum. Já, já sem minnir mig á það að kannski getur þú fengi vinnu þarna við íþróttahátíðina. Ég? Að fara að vinna við ykkur íþróttahátíð? Til hvers? Ha. Já, það ýmislegt að gera svona íþróttahátíðum og svo kannski færið smá pening fyrir. Ekki kannski pening fyrir? Íþróttálfur! Íþróttálfur! Herra bæjarstjóri, gætur okkur ekki pínu lítið fyrirfram? Nei, sko, það ekki alveg búið ákveða að hún verði haldið eins íþróttahátíð. Sko, sem minnir mig á það, ég verð að finna íþróttálfur. Fyrir það? Hann ætla að hjálpa mér við þetta. Herra bæjarstjóri, Hver ert þú? Ég Íþróttaálfurinn og ég hérna með sparibauk handa þér. Sparibauk? Hvað á ég að gera við hann? Ekki eitthvað sem þið langar í? Jú, svo sem. Hvað langaði í? Mér langar mjög mikið í skauta. Þá skaltu setja alla peninga sem vinnurinn í þennan bauk og þú fljóta safna fyrir skautum. Já, það kannski bara ágætis hugmynd hjá þér. En það bara sem getur víst að verið haldinu íþróttahátíð. Geturðu þagaði við leyndamáli? Já. Er það? Og hvað gerðu? Nei, þetta gengur aldrei. Það verður ekki haldin einn íþróttahátíð í Latabæ. Ég erum sem að flytja bara til Hafnarfjarðar og gera spæjastjóri þar, já. Það verður í þetta aldrei, já. Ég horfði þá, hvað nú að sjá? Allir í önnum hér, enginn latur Byrjum á þessu Víst ég var, komst var því buksurnar. Svona saman að verkefni sem liggur á Ha, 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 ég horfði þá Það nú að sjá Allir í önnum hér Enginn latur Við erum að fjalla í þetta hús Já, það fyrir Hérna mun ég ekki segja salgæti Ég sýkur húðanam Heldur allra handa hollustu og ávexti Svo öllum fari fram Ha, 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 ég horfði þá Hvað nú að sjá Allir í önnum hér Enginn latur Húsi að sigga þetta Nú sólenda ég ekki sí og hæ Í sjokkum hverri krónu sem ég fæ Elstu semin í mér Spara, að byrja bara Núna ég engin Einslu kló Engin Jói Ég hljóp allan hringin í kringum húsin og tíndi allt restlið Já, ég borðaði hafranöt í morgun Já. Og það bara besta sem ég fengið Já, og sjáu þið mig Ég get reyma skóna mína Alveg sjálf Já Og ég að taka til í ruslatunni mín Já, eins og þú vitið þá verður íþróttaháttíðun á morgun og við tökum lokaæfinguna hérna eftir
En fyrst þurfum að taka til hér í íþróttahúsinu, mála eins og Siggi Sæll er að gera og taka allt til. Bæjarstjóri! Já, nennum. Bæjarstjóri! Já, nennum, já, já, já. Ég er búinn að merka alla hlaupabrautina. Já, gott hjá þér, nennum minn. Ég held að væri best að þú tækir þátt í boðhlaupinu og hlaupir fyrsta spretti. Það þarf alveg að gera. En okkur má ég ekki hlaupa alla sprettina? Nenni minn, það eru fleiri en þú sem eigi að hlaupa í boðhlaupinu. Sko, þú færi þetta keppri hérna, já, tekur svona í hend, situr hérna, já, svona, heldur fast, svona, já. Og rétti svo næsta manniða. Já, en ég vil ekki rétt öðrum keppli, ég á þetta keppli. Þú átti ekki þetta keppli einn enni, við eigum öll þetta keppli saman. Háðan er hellu bara til þess að hjálpa þeim í skiptinguna. Þetta kemur, nenni minn, já, það er komið þessu rólin minn. Jæja, eins og þið vitið allsömmur, sko, þá þurfum við öll liðstjóra. Og ég svona hef látið mig dreymu það að Lolli, vinur minn, hann verði liðstjóri. Já, Lolli hafði búið að samþykja það. Farðu að náðu þarna í því stöngina, stöngina. Magnús er mjósleikni. Það er best að þú takir þátt í stangarsökkir, þú svo léttir, þú svífur alveg. Nei, bæjarstjóri, mér líst ekki þó það. Af hverju? Stöngin er allt og þung fyrir mig. Já, ég veit allt um stangarsökk. Já, já. Á mínum yngri árum þá kefti í stangarsökki. Ha, keftir þú í stangarsökki? Já, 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 já. Það hafa verið mörgum, mörgum árum. Já. Ég skal sína hvernig maður heldur á stöngin og tekur til. Siggi minn sætti það best að þú serir ávexti á íþróttahátíð. Frá, Eyrún og liggur á. Hvað er nú, hvað er nú? Já, ég er með pakka til okkar sem ég var að sækja á pósthúsið. Þegar ég byrjað að vinna fyrir bæjarstjórann og ég fæ sko fullt af peningum fyrir það. Já, já. Og hér er ábyrgðarbréf til þín, herra bæjarstjóri. Já, herra bæjarstjóri í Latabæ. Þetta er rífindi. Hvað ætli standi í þessu? Sko. Nefndin. Siggi. Láttu mig þetta, þetta er stílað á mig. Sko, nefndin hefur ákveðið að stóri byggarinn sem er farandgripur til þess bæjars að stendur sig best og sínir mestu þáttökuna í íþróttahátíðinni verið geymdur í Latabæ og afhendur eftir að hátíðin líkur. Já! Já! Byggarinn, byggarinn, hver skildi nú vinna hann? Lít á þetta Latabæ, lít á þennan grip. Gerast hér, hér er bara allt fullt af fólki og ég er ekkert látið vita af þessu. Já, Kristín mín, þú átt að vita það. Það var að fara að halda hér íþróttahátíð og við erum bara að undirbúa hana. Já, ég viss hana, en ég viss ekki betra en allir hefur sagt að þetta væri bara tómbal með vitleysa. En Stína, það má bara alls ekki reykja hérna. Nei! Og af hverju ekki? Af hverju ekki? Já. Það er svo rosalega óhátt. Já! Það má alls ekki henda þessu hér. Nei. Fröken Kristín, við hér í Latabæ höfum ákveðið að ganga mjög vel bæinn okkur. Já, já. Já, við erum búin að vera að taka hérna til í alla dag og það má bara ekkert henda sígarettum hérna. Nei, við erum með ruslatunnu. Já, já. Já. Á ég þá bara ekkert að fá að vera með. Lolli, þú ert liðstjórinn. Já, þú vildi vera liðstjóri og nú komið að því. Hérna, tala þú með. Jú, kinnurinn. Já, mig sem liðstjóra. Vantar einmitt manneskju sem góð í því að tala við fólk og getur útskýrt fyrir fólki í keppnisgreinarnar og greint frá úrslitum. Já, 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 ég gæti nú kannski gert það. Já, bara aðeins að slappa af, Kristín mín. Allt og stíf í öxlunum. Komdu hérna svo, farðu bara hér, verður hér svona og segir hvernig leikarnir standa og já, en getur gert þetta í skemmtum síma. Nei, auðvitað ekki. Goggi minn, Goggi. Já,
vilt ekki kenna henni Kristínu á græðurnar? Alveg sjálfsagt. Eitt, tveið, þrý, fjóri, fimm. Eitt, tveið, þrý, fjóri, fimm. Ó, þetta nú aldeilist ásvanulegt. Heyrðu, nú getur bara sungið fyrir gröll í einu. Fyrir ykkur eins og Já, já, þú verður örugglega mjög góður kynnir ef þú syngur ekki. Já, en í hverju á ég vera, ég á engin kynningar. Nú skulum við bara hugsa æfingarnar og keppnina. Já. Alla mínur og nenni, þið æfið atrennu í kúluvarpi og langstaki. Já. Og Goggi, þó það sé verið að mála sundlaugina, þá verður að æfa sundaukinn. Já. Leggstu hérna magan mínur og byrja að æfa. Já. Já. Og bæjarstjórinn ætla líka að keppa þannig að þú leggst líka mann. Og svo æfum við bringusinn og... Lítið á þetta landi bar, lítið á þennan grín. Munið að horfa aðra á grunnina sín. En sem rauða strykar inn, ekki skamma grín. Spyrir í þetta afrið sín, á þeirra eftir í. Stopp, stopp, stopp! Þetta fengið hljóð augnablik! Það bara eitt sem vantar. Vitið þið hvað það Nei. Keppnisbúningin. Við fáum aldrei að keppa þér mikið búningi. Pabbi minn ætlar að gefa alla búningana fyrir íþróttahátíðina. Hann má ábyggilega selja þennan bika fyrir mikla peninga. Tökum hann. Einhver hafi verið að fykta í bikarnum. Það má ekki. Þetta bikar frá forsetanum. Hvað þú verða? Það einhver hérna. Það einhver hérna að fælast. Ætli það séu þjóvar? Ætli það séu þjóvar í Latabæ? Það má ekki. Hvað eru þeir? Já! Stöðvi þjóvar! Tilbúinn, hvað er ekki? Jú, stóru bæjarstrákarnir ætlu að reyna að stela bikarnum, já, líka alltaf að selja hann. En ég gómaði þá. Það er ekki beint íþróttamannslegt að það stela bikarnum. Nei. Það gott að latibænskulegið svona góða löggulálufinn. Já, svo ég líka farin að æfa íþróttir. Jú. Já. Það eru bara að stinga í mér fangjarsir ekki. Já, það var líklega best. Lang best bara. Já. En heyrðu, hvernig væri að láta þá vaska upp? Eftir að íþróttahátíðinni líkur. Já, það miklu þyngri og betri refsing. Við dæmum þá bara til þess að vaska upp eftir íþróttahátíðina. Ég hringi í foreldrar og greiniðum frá þessu. Já. Nei! Stóð við þjóðar! Hvar eru þjóðunum? Dolly, við náðum. Við náðum.
einhver gerir eitthvað sem ekki gera má, þá fer ég á stjá, þrjótunum að ná. Ef engin ennir lögbrotum ég lítið gera fæ, í löggunni í Latabæ. Þegar ég ungur var og öllum bæ, mér hoksa mikið hjör, ég hlaupið á höndunum. Gafst ég aldrei upp fyrir ný fulla nefana. Já, og munið að tegja á vöðvunum. Já, þú stóðst þig aldrei sveð, Magnús minn, ljóðleikni, í stangastanginu. Þú sveðst bara hátt upp í einu. Já, ég hélt ég að það aldrei að koma niður aftur. Hérna eru stigin. Já, takk, takk, takk. Síðustu tölur, nýjustu tölur. Liðin eru alveg nýfjöf! Meira spennandi getur þetta nú alla verið og eins og þið vitið þá vinnur það bæjarfélag sem fær flesti stóra bikarinn! Keppandi gerir sér klára! Ég með keplið! Já, myndu svo að rétta mér það! Já! Við vinnum þetta! Þau eru línuna! Já, ég! Mörklínunni, hvað er? Já, ekki bjóða þessum á nestin, álegur að starf. Jæja! Viðbúin, tilbúin og afstand! Já, jæja! Það á starfið! Hvaða lið skyldi nú vinna bikarinn? Ó, sola dettuna! Ó, nei, heyrðu, og stóri bær tekur forustuna! Nei, sola einhver hraða nú neitt! Ég held að sé alveg að vera, nú farðu þau í beina, nú hljóta þau að koma, þau eru alveg að koma, ég sé þau. Við fáum þetta endurtekið. Ég get ekki að horfa á þetta.
af stað. Það er allt og mikið fyrir þig. Lokalagið, eins hátt og við getum. Nú er gaman. Áfram.